So sioscéal faoi Ileán dríochta a bhí an fadó, sioscéal a bhaile Kenneth Jackson, scolára mór gaelna ón scéalaí mór le rá Peig Sayers. Kenneth Jackson a héan bhí anna gaeilge ach thug sé síos ga chéan rud agus bhí fáíocht Peig Sayers ag an rud so bhí an dul agus na fochlalóir agus mar sinnte. So déanann sa iirecht éigent clí leis an gaeilna bhí ag Peig Sayers. So mar sin. Fadóí bhí fearr anna heibhar ina gcónaí a málaigh an timpeall chiaí. Bhí beirt bhacaige ach nuair a fuair sé bás, d'fhág sé níos mó dá rachmas ag amach críochna, agus dá bhrí sin bhí an drothar eile suirt in éad leis. So bhí beirt ag mreachtain sa tig tar éis bás an athair, agus de hastaigh ón mac críochna pósa agus níor chuir son aon trioblóid ar an drothar. So de fós sé, Calín das, Críosaí Maithabhaithí, agus bhí caithfeá sé le dampla chéile agus son sásta. I gceann léas bliana sé bhíoh mac óg de, agus ní raibh sí rómhis núl ar feadh tamil. Lá amháin bhí a fearr as baile agus chuig drothar chéile suas chuaigh. Ní raibh is cé cad bhí ar agna drothar chéile agus a réigen gur sé tite an rá lé. Agus dúirt sé lé, Béidir gnéan cíam séir sé na bhain tú gunn tú gan bheith ar fónamh, agus gnéanach sé maithas duit dá raifá amach a siúil féin éir. Do thuigh sí dul leis mar ní raibh ina cuineamh ché. So do chuaigh sí leis nuair bhí sí réig agus de lena dortha go dtí go bhríonna ar cail amach, mar bhí cail agus crín go flúirseach sa tíir sin san amsan. So nuair bhuaidir glantáin das glas iadidir síos. Agus is an son a nach sé rúdi. Táimse titin rá go mór leatsa an dul ó fása le mé fósa. Is agus is granúr an caintí sin na háráte go lomsa. Tás go gur bartainaid mar chreidirh tú fósa. Mar mé an spotaú mar sin ar sesin. Ná den ar si, nábíoch mo chud follar de láha go dó. So bhúil racht ferige é, agus rug sé graimmirthaí agus de cheangail sé í le crán agus a ceann na fánaigh. Dúirt sí, cad fé mar chéile agus má leanamh, ó ní chiad tú de fearché dar chéile nó de leanamh a ríist go dó, fága mé an sothú go níosaigh na préocháinthú. Léigh sí amach a ríist agus é ag machtúthaí, mar chéile agus má leanamh. Níimigh sé siúd a bhaile agus dág sé am mar a bhí si. Tháinig an drothar a bhaile cúpla láí ag sin agus tuair sé ceis cára bhean mithe. Agus dúirt an drothar chuaigh sé siúd cúpla láin sa chuil agus neachan níor iad sí riamh a ríist. Déanú mac gur bheith macht gan tacht a háir siúd. Na níl chuir síos ar an brón is an brise chrí a tháinig ar an fearr chéile. An taon rud a bhí ar an marúil ar ná leanamh. Bhí crí briste agus bhí crí tuairistíige. Tar éis tamlín do bhfuil racht tinis an drothar, agus fágach gur martínach é gan lua gan rion dó. Ach is at, nuair a bhí an bhean uasal ceangaile leis an chránaiche nar raibh drám fiigethe mó is sealgaireacht sa cail agus tháinig ar uirthi, agus scuileadar í. Agus dhífrigh duine chuide carhasta. Sin rud nach féidir am aonsint ar siise. Thugad ar lóí go dtí an tuachtarán a bhí acu, agus nuair a bhí sí a láthair an uachtarán, dúirt sé carhasta héin, agus dúirt sí ríist sin rud nach féidir am aonsint. Dhéag sé orthaí agus bheith sé cruacheistí ach ní thug sí peoch ólasté chinneamh sí rún chuí féin. Chas sé an san agus dúirt is ben uasal thu, is tú an bhean is ála dá bhacha riamh, an dul ó fála mé fósa. Ó gnúsal ar siise sin rud nach féidir dhéanamh. Nuair a thuig sé nach féidir sé aon cheann dáiltú hí, chas sé dí an feartíis bhíige agus dúirt sé í thógant málaighan ná bach súil fear ná na dhéiscin go deo. Bhíonn sé álaigh agus thuirg sé í go dtí bar fella. Is chas sé dúirt sé chun cúnú tuaidach inis má thuilim tú teach lomsa agus mé fósa raimid áit ná bach súil fear ná tuaiscint go deo.
ó déan do ráród lom ar sin ach ní fósa mé hú. Ní dhearna sé ach í a caithfh síos fáinnig na fáile síos ach mácha nar a bádín beag ag snámh isce agus fearín beag gléad de go trupalach stiginnti. Thóg sé ar bádaí agus leanadar a raig I dro na spéire agus níor bhíscé caráid ar dul go dtí gur bhuinadar amach I lánín ná a bhrómhór. Tá talad trim go an isir sisin agus tanam séir. Tá tíín sos an son ha déanta déan bhní uasal, joig tú bia berthe ar módrót agus beag de chuidibre anrót. De gaf sí buchas leis ach ar dul díirde chas sí timppel as chuir sé úntas ar crí nar a háis nó thuairisc ar máid nó an bhearbeog. De chas sí ríist agus len séirthaí go dtí gur bhain sí gádaín amach, agus níl chuir síos ar an áileach de bhí sa bhardín. An blach cuara os na torthaí agus os na bláhanna bratha a bhí os a córamach. Chuisísteach díontaigh agus cad bhí ar mórt istigh intí ach blóg aráin agus budéal. Hiag sí síos ar hiag sí gur ochras arthaí agus crumsíirithe, ach tá méid is íosach sí nó méid is ghólach sí ní raibh éon laidú ar na modróg aráin nó ar an doch. Chuis sí mach ríist agus dheich sí timppel. Is at an áit an tilánín so a dúirt sí le héin. Gan déimí am hímpel ach agus gan éon cudachta rom ach ceol an éon is déanad son mahastom. Chuisísteach ríist agus éach sí ar mórt agus cad bhí leice ar an mórt taobh leis an mlóg arán agus leis an mudéal ach mudélín beag bídach eile agus leis gach galar scríte air. Chuis sí cholann son agus hid sí ina méid. D'éirigh sí an lár na bhárach is dheich sí timppel. Ríist gan háis na thuairis gur duine na dóirí istigh san áit. Chuis sí hias agus crumsí ar hithe agus ar óla ríist mar de bhí an bia berthe an mór rimpaí ach ríist dá méid is íosach sí nó dá méid is a bhólach sí ní raibh éon laidú ar an mlóg nó ar an modéal. Dheich sí chas sí timppel agus bhí bartáin ar mórt agus éada hagart scríte air. Do bhain sí an rópa den bartáin agus crom sé nobar mar bhí fis maithé ar nobar ón hóige. Bhí sé caithfas éad mar sin agus bhí go maith mar de bhí daoine eile híos leis ar réon dul sin drothar chéile a bhí an Martínach ba hampelóir an tuachtarrán a dúirdaí a chaithfh síos le fanna de fáinnig go feile agus níos measa ná son ná an fearrtíis. Béidir go bhága mé an scéal an son in seo mé an cuideile an scéal an chéadúir eile mar tá sé caiint braham gom sé caiint le fihanóid faoin drásá agus nílim se beidir leithlíonnta. Chailíonnta. Right, so tuair mé beidir achhuimar den scéal eile. Okay. Hey, let's right mar sin. Well, tá character éigent eile I tachtasteach sa scéal. So, snám son bhí rí Alban, agus buine anaías ar fadé ach ní raibh éon chlín aige ach an tain chalín a bháin, agus bhí si báir ballamh ó Céliachaí. Chuir sé leaghmhisneach ar an rí í a bheith ar an guma sin mar a dúirt ní raibh í héin aige. So, mar sin, í a bháin chuir sé chola agus taidhríocht de go raibh Ilánín beag híró heas ó chósan na halban agus go raibh ben éonar ag marachtant intí agus go raibh leis gach galirice. Nuair a dhéirigh sí ar madan fuair sí peannas páir ag scríosi síos gach a bhí sa taidhríoche agus thug sin pápéir dá thaithir. De léigh sé agus dúirt sé má há tachtar na Ilánín so ní stoppad a riomh nó cuithe nó go muined sa maché. Léigh sé chuig an fearrtaí sibéige agus dúirt leis bádín a dhéanamh suas a mháin le de bhí agus de joch a chur intí agus ar bhéad a réig imacht hir ó chósta na halban go dtí béidir go muinedíist Ilánín beag amach agus féchan cad bhí istigh san Ilánsam. So ar bhéad a réig ní méidir lo agus níidir ag amach tamil nuair chnochttar Ilánín íomhan éireach.
Chuig an fear tíis I dtír agus bhí sé dul I dtír nar an bhanéamar an bhanósal ag féchant ón dig. Agus scuisi síos díon calla agus bhí sí chios ribhe. Ó diad bhethe siise, ó balaíart sisin. Cad féinú mhór dros siise, ó an seolsalit. Tá rí na halban ann agus tá chalín ige a chá sí bar bailh ó sé líochaí. Ach, cúpla díomhain tá riochta gur ban uasal ag mreachtant inhéanar Ilánín agus gur leis gach galarice. Ó má se siise. Bhfuil cían tú inis na fuileansa ach mé héananig, agus tíir sé an eisc díonraí agus aber leis a hníon a chuirtansa agus déanaan sa mo dhíhalde. Thá go maith sisin. Chó sé neis máid dair sí suas a hancara a reisciríist lo go dtí Alban. Chomhlua a bhuiine ar Alban amach chuig an fear tíis I láthair an rí. Aon scéal agat san rí, ó scéal maith san fear tíis. I mí mar ling agus ní ramar goach tamil go dtí gur bhuine mar Ilánín beag amach. Chúmar dír agus céimhheann ach ban éanar. Agus is an son a tháinig an táthas ar an rí, mar de hiic sé go raibh an bringlóid dá riamh. Chaf sé buchas leis an fear tíis. Is dúirt an fear tíis, ní bhain son. Ach dúirt sí ling do níon thuirt leat agus dul ann chomh maras is féidir leat agus gnéireach sí a seach níhilte. So, dí méadar lo, cholós bhí go réig, dí méadar lo, agus leanúd raig hir ó chósta na halban go dtí gur bhuineidir an Ilánín amach. Chúirdar I dtír agus bhí an bhean uasal ann rópú. Gur bhainnig siad an rí mar ba cheartte, agus chas sí níl an rí ar an rian agus thug sí geal fógade. Chas sí an rí ríist agus dúirt sí. Fág duine se an so ar feadh míosa agus déanaan sa mo dhíhalde. Tá dus amach inis as raibh sé sóstíon tí lé. Thá go maith san rí, bíoh sé marga. Ní mé an rí agus an fear tíis lo, agus rug an bhean uasal graim ar an rian, agus ise a bhí go cuairmach lé agus thugad ar aig ar an digíon beag. Chúidirteach agus chromdar ar ríthe agus ar ról agus ar an ól agus ríist, dá méid is íosach siad agus dá méid is bhóldach siad, ní raibh éon leidú ar an mlóid nó ar an ráin. An son, thug an bhean uasal iníon an rí go dtí an labba is chuir sé chola í. Bhain sí héan ina dúiseacht go dtí gur thuig sí go raibh an rian titithe ina chola. Is an son na chuig siad í an cófa agus bhain sí amach an budéalainn beag agus leis gach galar air. Chuir sí trasna dtí an rian agus chuir sí hábhréin isteach na chlós agus isteach na béal agus dhéann sí rian cruise irthaí. Son chuir sé neis de chuir sí an budéal isteach chófa ríist agus chuir sí chola í héin. An láin mhara dúisíoch í na glór ón rian. Ó dhé, Tá éisteach de chum, Tá roiach na súla chum, agus tá leabhar na teanga na chum. Is an bhean uasal a tháinig an tárdú chrí, mar dar thuig sí an son gur ibrigh an budéal, agus gur raibh leis gach galar ann, agus na raibh rian an rí báir nó bailmh éile. So chuig sí mar raibh sí, agus dúirt sí lé. Conas mar rath an tuairis. Ó níomhfach ar síos ar chéad chomás a bhreatham héananig, agus is féidir gom ceol na néan na chlos agus iadar an dor lasmó. So bhíidir brasásta agus bhíidir caithfis éal mar sin ar feadh míosa, ach níor chuig éon lá den bhí Harris an rí i nganista. Agus níor bhí an bhí istigh chuig sí go dtí an Ilánín beag in raibh an rian agus an bhean uasal. Nuair a tháinig ar dír, bhí an rian agus an bhean uasal chios an gala rompó, agus de bheannig an rian don rí. Agus an son de bhog na deor na súla, mar gur thuig sé an son
go raibh an rion tacha cuaí féin. Is an son a críochnóid sa scéal agus mar a deir sin is mór an differ idir duine bocht agus duine sever agus ní gá gomach airige de gceist. Bhí riana halban i meas na daoine ba hebhre ar domhan ach bhí sé meas na daoine ba dhéise agus is an son go bhfuair sé leis ar galar a aníana. Ach ar lá bheile de, drothar é chéile an tuachtarrán agus an fearrtíis is í siúd a bhí bocht agus chias leis, ach de chadar go donna leis an manúsa agus as son ní bhfuidir éon leis ar an galar a bhíocha. Go raibh.